Kamisaraki jilatanaka, kullakanaka, jichhüruxa sarantaskakiñäni 11 yatiqawimpi, Pachamamaru luqtaña yatiqapxañäni. Hola amigos, amigas, hoy continuamos con la lección número 11. Vamos a aprender cómo se hace la ofrenda a la Pachamama. Para ello vamos a ver el siguiente video. Kamisaraki, kunjamastas? Kukta kulliskta. Pachamamanar luqtaña kunatakis? Luqtañaxa, kunasatï temporada, mä trabajotaki, negociotaki, mä salud valinkañapataki. Mä viaje, estudio, todo. Kunataki, kunataki luqtaña. Uywanaktaki, yaputakis ukataki lurañarakichixay, janicha? Mä bendición churasix, mä bendición. Ya. Kunjams uka Pachamamar luqtañax? Pachamamar jaykhum condicionampipi luqtañax. Kunanakas munasiwa ukataki? Ukataki munasiwa. Alañanak utjiw misa preparapxacha, ukar implementañakirakiwa. Kunanakampi? Ukataki munasixa, mä suryu, yamp'u, kuka. Kulaphi. Uka kukita munasi primer lugar. Vinolla munasi, cerveza munasi. Ch'allt'asiña, Pachamaru, Pachamti la Virgen, uywasirakstwa. Jumax uk lursta? Ya. Kuna phaxsinakans uk lurasnax? Agosto, enero, Año Nuevo, Navidad, Año Nuevo. Temporada. Estudiotakis, cualquiera lurarakiña. Ya. Ukat kuna urunakayrisan lurksnati? Martes, viernesakiw, mä jan sumaya qhururakiw. Janiw alt'añ arunak pursna. Bendición janiw pisikiw. Y como. Baja miércoles, jueves, sábado, domingo, lunes. Ay. Uka misa preparat kawkinakarus ukax pasayañax? Ukaxa, Kutayut sirpatikiwa, Lumañarus sirpatikiwa. Kuka lapisitxay uñjat'asta ukataki. Kunampis arxat'anisma. Jan amtastan aka Pachamamata, laqaki sarnaqtan, kun kamacharaki, kamacha, kunanakas pasaxspax. Usunts ukhamanakax. Ukataki wali. Taqi chuymamp luqt'asiña, ¿no? Walik ukhamaxa yatiyapxistax, yaqha ur arsuskarakiñäni, jakisiñkam. Ukhamaski, walik kusaski. Jakisiñkam. Yaqha urkam. Jichhaxa uñakipañäni kunanakasa munasixa, kuna yänakasa Pachamamar luqtañatakix munasi. Uka yänak uñt'apxañäni. Akan kun satas akaxa, kun satapachas aka jamuqax. ¿Qué será esto? A ver, pensamos un ratito. Este que estoy señalando, ¿qué será? Abajo. Ajá. Vamos a conocer a continuación cada uno de esos insumos para realizar la ofrenda a la Pachamama. Akaxa kuka laphi. Entonces, la hoja de coca. Siempre eso se usa para poder hacer la ofrenda a la Pachamama, ¿de acuerdo? Siempre esto es un insumo principal para hacer la ofrenda a la Pachamama, que así también nos explicaba el sabio con el cual hemos conversado. Ukatxa munasirakiw sullu, es el feto de alpaca. También se pone ahí en la ofrenda a la Pachamama, ¿de acuerdo? El otro insumo es las flores, los claveles. Kun satas aymaranxa, t'ika, kax t'ika. Esto se llama en aymara t'ika. Eso también es otro de los insumos que se emplea para hacer la ofrenda a la Pachamama, para agradecer a la Pachamama para que haya buena producción en la chacra, para que los animales puedan crecer, puedan reproducirse bien, ¿no? El siguiente insumo es esto. En aymara decimos k'awna, k'awna, huevo, ¿no? También emplean huevo en la ofrenda a la Pachamama. K'awna, ¿ya? K'awna, uka munasirakiw. Ukatx munasixa wino, wino. Ukatxa incienso, ukaxa, aka incienso, se usa también incienso. Ukhama tukuyxtan, ukanaka munasixa Pachamamar luqtañatakixa. Ukhama tukuyxtanwa pay suma aka 11 yatiqaña. Jakisiñkama.